basa dito, madudulas ka. Huwag mo muna open AC. Wow! Sana ako. Sana ako surprise. Happy birthday! Happy birthday! Dito ka! Dito ka! Where are the vlogger? Happy birthday, Lisa! Sorry! Upo ka dun. Eh, bakit pa ka na nyo? Nabasa? Upo ka na dun para may souvenir ka. Sana na happy ikaw. Happy birthday. Upo ka dun. Pipicturean kita na maganda. Para may souvenir ka. Maganda, pero hindi. Magpalit ka mamaya ng pajama. Upo ka na. Pipicturean ka namin. Ano ba yan?